Ministériu Edukasaun sei la tolera profesór sira ne'ebé mak dupla funsaun hodi hetan vensimentu dobru. Foin lalais ne'e jerente sira husi Ministériu Edukasaun husu eskola sira atu submete lista kona-ba profesór sira ne'ebé hala'o servisu iha fatin rua hodi hetan vensimentu, tanba Primeiru-Ministru mós deklara ona katak funsionáriu Estadu labele hetan vensimentu husi fatin rua. Tanba ne'e iha Eskola Sekundária Téknika Vokasionál, Eskola Ekonomia, Komérsiu Becora, relata ona lista kona-ba profesór na'in-ualu hala'o servisu fatin rua ba Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili. Karta ba ha'u fó hatene ba sira, bainhira sira ita-nia na'i-ulun sira iha leten halo samada karik ba ita-boot, bazeia ba ha'u-nia karta ne'ebé husi eskola ida-ne'e relata ona ba leten, ita-boot sira tenke ba esplika ba ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé maka iha leten, bazeia ba karta ne'ebé iha. Ne'ebé balu rona, balu seidauk rona. Ha'u-nia karta ida ne'ebé ha'u husi ne'e, husi eskola ha'u aprezenta ba na'i-ulun sira iha leten ne'e, ba sira na'in-ualu, na'in-ualu ne'e balu rona ona, balu seidauk rona. Sira nafatin hela, sira nafatin hela hanorin iha universitáriu. Profesór balu hanorin iha Universitáriu IUB, balu hanorin iha UNDIL, UNITAL, ho UNTL. Balu mós hanorin iha Institutu Superiór Cristal, bolu dehan ISC. Iha sira balu hanorin iha ne'ebá, balu mós hanorin iha Universitáriu UNPAZ. Profesór barak liu mak balu hanorin iha UNDIL. Pois iha foin daudauk ha'u rona tan, ita-nia na'i-ulun sira iha ministériu hato'o dehan, funsionáriu públiku ne'e labele halo nia servisu ne'e tenke labele halo funsaun ne'e labele rua, tenke ida de'it. Atu nune'e, funsionáriu ne'e nia tenke mantein duni nia servisu ne'ebé iha. Labele servisu, buat ida karik dehan nia servisu ne'e iha fatin rua, labele. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hateten, governu liuhusi Sekretariadu Estadu ne'e sei la tolera profesór sira ne'ebé hala'o servisu iha fatin rua hodi hetan vensimentu dobru. Informasaun ne'e diretór eskola seidauk relata didi'ak mai ami, iha gabinete de sekretáriu Estadu nian. Depois ami tenta para atu bele buka hatene ida-ne'e, situasaun ida-ne'e. Karik ida-ne'e mak situasaun ne'e mak klaru duni, ha'u hanoin labele. Ita sei la tolera ida-ne'e. Antes ne'e, xefe governu hato'o kestaun ne'e relasiona ho profisionais saúde sira ne'ebé maka hala'o servisu iha fatin rua, tanba lei la fó dalan ba funsionáriu Estadu atu hetan vensimentu rua. Lamberto da Silva, GMN.